Jetz gìtt's noch ne Froschvers. Euse Frosch, dä liggt àm Ufer und isch gànz fuul. Er màcht quàak, quàak, quàak ùn gùmpet éiweijer. Quàak, quàak, quàak. Dä chùmmt e Flöjge, brumm, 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 schnapp, màcht er si Klappe ùff und scho isch sie dìnn. Er gluschtet fescht und luegt, chömme ner noch meh, quàak, quàak, quàak. Dä màcht er ebbe sini Klappe ùff und dìnne isch sie. Jetz isch üse Frosch nümme fuul. Er quàaket, quàak, quàak, quàak. Er gùmpet hin und häre, quàak, quàak, quàak und rüeft: Muckeflöjge ess i gern, quàak, quàak, quàak. Das màcht so schön zzzz und brumm, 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 quàak, quàak, quàak.